Wsnos yma, Eleri, stiwdant yng Caerfyrddin sydd am weld os allith i ddod o hyd i wisg gyfa mewn awr ginio. Mae Caerfyrddin yn rili da, mae'n efo fatha lle siopa newydd, St Catherine's Walk, gan chi bob dim y blaw, siopa'r had. Dillad o rili da yma. Wrth y môr o pethau vintage. Mae yna un vintage shop yn Llangollen, dwi wrth y môr o fo, neu brynu pethau gwahanol. Charity shops, neu brynu the jumpers mawr o felly, jyst pethau gwahanol, dwi'n eisiau dilyn un byd penodol felly. Na fynd i Topshop, dyna'r unig brand neu fatha enw na i ddilyn, ond da ni'n efo gael student loans ni mewn. Na i fynd i siopa, na i'n sbio ar y tag, na i just rhoi cerdyn fi, a dwi'n mynd yn gwybod dwi'n uffernol. So mae rai fi stopio, mae hynny'n hapus, mae rai fi stopio. Nos Fercher, di nos y student yma. So, dim mercher, ond nid pawb sy'n mynd i siopa i gael beth i wisgo. So, dim mercher fyddai yn dod i siopa. Dwi yn studio perfformio. Dwi'n edrych flwyddyn wan yn Drindod Dewi Sant. Dwi'n chwarae rygbi, cymryd allan, joio. Dwi'n Gymdeithas Gymraeg a Drindod, a ni jyst yn cael hwyl. Wel, gawn ni weld faint o hwyl geidi ar y sialens wsnos yma. Mae y lle yn rhoi pres i chdi ddod o hyd i ddillad i'w gwisgo ar ddet cynta. Mae gen i 50 pint i wario ar date cynta. O'n i'n meddwl sy'n ni'n gorfod ffeindio beth mynd allan, ond dwi'n gwybod. Mae date cynta'n anodd anyway. Dwi'n meddwl pawb wedi wisgo. Gawn ni weld, ia? Dwi'n mynd i cychwyn yn H&M, achos dwi'n meddwl na i cychwyn efo prisiau isel. Jeans, dwi'n meddwl jeans yn saff at date cynta. A wedyn, gawn ni weld. O, oce. Jeans. Gole. O, sy'n pris yn mynd o. Dwi wedi cael 2 beth o H&M, dwi wedi cael leggings, jeans ffyrdd yna, o jeans fatha 25, sgan y pres, a jumper o'n i'n meddwl saff, a mae'n geia. Ond dwi eisiau ffeindio wrth wan i wisgo nhw fyny, so new look. O, dwi'n gwybod beth chwilio. O, na. Mynd yn dda? Dwi'n efo gael sgidiau o new look. Roedd ratan i wedi ffindio oedd £20, ond hwnnw yn ei neis. Mae'n gael 7 pint ar ôl. Dwi'n cadwen neu crys neu beth i fynd o dan y jumper. A dwi'n siarad meddwl am y rhad i fynd. Na, dwi'n mynd licio yn byd. Mae'n armod o sale arno, dwi'n gorau chota, dwi'n amser i chota. So, Dorothy Perkins, oes yn gwylod. So gynnau fwy na awr, so ni'n iawn. Dwi'n trio cadw'n cool. Peidiwch â panicio, mae'n iawn. Iawn, dwi'n newid allan o Dorothy Perkins. Dwi'n cael cadwen i fynd. Fysa gynnau ddim digon o bres, ond o'n 30% off heddiw, so mi geisio hi. Mae gynnau chwarter awr ar ôl. Mae gynnau 23 ceiniog, a dwi'n meddwl bod fi wedi gorffen. So dwi'n licio cael crys i fynd o dan y jumper ac o dan y gadwyn, ond gynnau digon o bres, so gan bwys. Edrych mlaen at gael gweld y wisg orffenedig. Dwi'n mynd gwisgo knickers ar yw date cynta chwaith. Finishing touch. Ta-da! Fyswn i yn gwisgo bob dim wedi brynu heddiw ar date cynta.